E ultimo rueda di prensa di Partido Red Democratico pa cu eleccion 2024. Wel, tur hende sa e resultadonan caba. Laga mi cuminsa na duna pabien na e partidonan cu a sali exitoso den eleccion, esta Partido mep, avp, Futuro y Partido PPA. Mi kier a duna tanki tambe na tur esnan cu a sostene Partido Red Democratico. Nos a resulta e partido mas chikito den e eleccion aki y un danki special pa cuminsa na tur esnan cu a sostene mi desde inicio di mi carera como politico na 2013. Mi kier bisa cu mi tabata tin un experiencia grandi, mi por bisa parti malo so, mi tin cu bisa cu tabata un placer pa ta parlamentario den e pais aki y ta un representador di e pais aki den exterior. E tabata un bon experiencia pa mi, principalmente esunnan den exterior. Mi kier a bisa si cu tambe e eleccion aki a refleha locual nos a trece padilanti varios biaha den nos rueda di prensanan, Un falta di union entre partidonan chikito. E resultado a mustra su mes e biaha aki den seis restzetel, ku praktikamente no ta un sistema ku ta ku ta hustu. E pueblo no a vota pa duna e partidonan tur e asientonan ei, e pueblo a vota duidelijk. Nos a boga pa basta tempu pa un kambio den esaki i Partido Red Demokratiko ta konosí pa e partido ku a purba di uni partidonan especialmente pa evita restzetel sin logra y cu awe nos por mira cu hopi partido cu a pensa cu nan ta bay bek parlamento y mi tin cu bisa nos tambe a desea di por bay bek parlamento a keda afo. Pa mi personalmente aunke nos ta e partido cu a haya menos voto den historia pa nos di red. Nos no tabata e gran perdedornan di e elekshon aki. Ora mi wak e otro partidonan ku tabata sintá den parlamento ku dos asiento i un asiento ku a pensa ku nan ta bai bai padilanti a resultá ku a haya niun asiento. Anto, ya, esaki mi ta kere ta un lès pa hopi hende, pero e lès aki ta nos tur ta bai pag'ele huntu. E úniko kos ku ta keda mi ta deseo, mi ta deseá ku e gobièrnu ku ta bai forma ta un gobièrnu ku por de fakto tuma e pasonan nesesario pa evitá ku e pais aki bai den dekadensia, pa evitá ku e kosto di bida ta bai kaba ku e pais aki, kabi masakrá e poko arubianonan, e siudadanonan ku tin den e pais ku ta traha duru djis pa por kubri e gastonan diario. Mi kier a bisa tambe ku mi ta tuma mi retiro ofisialmente for di politika. Tabata un gran honor pa ta kandidato, miembro di Partido Red Demokratiko. Tabata un honor pa por a lidera e partido na un viktoria na 2017. E ta un lastima pa realisa ku pueblo pa un of otro motibo ku m'a purba di bai erop den varios biaha no a logra kapta nos mensahe i ku awe e resultado ta manera ku tur konosé.